Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat bidan. Dengan saya Bidan Elo. Di video kali ini kami akan mengajak bunda-bunda semuanya untuk sharing dan berbagi ilmu mengenai akupresur. Di video kali ini kami akan membahas mengenai akupresur atau pijat pada bayi, balita, anak prasekolah yang sedang mengalami batuk pilek. Mari bunda-bunda, kita simak videonya. Halo Bunda, akupresur ini merupakan teknik pengobatan tradisional yang dilakukan menggunakan prinsip tekanan jari yang lembut dan penuh kasih sayang. Dan jangan lupa Bunda, pastikan bayi tidak dalam kondisi diare dan demam. Baik, untuk langkah yang pertama, jangan lupa untuk cek suhu bayi ya Mam. Pastikan suhu bayi berada di suhu normal. Selanjutnya kita gunakan aromaterapi ya Mams. Pastikan aromaterapi yang kita pakai tidak menimbulkan alergi pada kulit bayi. Kita gosok-gosok ke telapak tangan kita sampai telapak tangan kita merasakan sensasi hangat. Untuk teknik yang pertama, kita mulai dengan teknik sinus line. Dari dahi ke atas, kemudian kita tarik di sisi batang hidung, kemudian bawah mata, sampai ke depan telinga, dan kita bikin circle 2 kali. Kita ulangi, bisa sampai 5 kali. Pastikan suasana hati kita tenang dan kita merasa sayang dengan bayi. Dan kemudian kita ketuk-ketuk secara lembut di area sinus guna untuk merontokkan lendir-lendir yang ada di sinus. Oke, setelah di area muka, kita turun ke area dada dengan gerakan big love. Perhatikan gerakan ini seperti bentuk love yang berfungsi untuk melonggarkan pernafasan. Oke, setelah big love, kita ke gerakan butterfly. Gerakan menyilang ke atas, crash 2 kali di bagian bahu, kemudian bergantian dari kanan ke kiri, naik lagi ke atas, crash 2 kali di area bahu, turun ke bawah dan naik lagi, crash 2 kali ke bahu. Selanjutnya kita ke gerakan Toby Top Intercostal, di mana gerakan ini dilakukan di antara tulang iga. Kita tarik ke kanan dan ke kiri. Kita mulai dari bawah, kemudian ke atas, dan kita ulangi lagi. Dari bawah kita tarik di antara tulang iga ke kanan dan ke kiri, dan selanjutnya sampai ke atas. Gerakan yang selanjutnya yaitu chest rainbow. Kita ketuk-ketuk secara perlahan dan lembut di area dada, bertujuan untuk merontokkan lendir yang ada di area paru. Oke, selanjutnya kita ke area punggung dengan teknik yang pertama yaitu back and forth. Gerakan pemisahan dari bawah ke atas dengan sedikit penekanan, dan diulang lagi dari bawah ke atas dengan sedikit tekanan yang lembut. Selanjutnya gerakan sweeping neck to bottom. Gerakan dari leher kita tarik ke bawah sampai ke area bokong dengan sedikit tekanan. Ulangi dari leher sampai ke bokong dengan sedikit penekanan. Selanjutnya kita ke gerakan sweeping neck to feet. Dari leher kita tarik ke bawah dengan sedikit penekanan sampai ke pergelangan kaki.
Nah, ini adalah gerakan back circle, gerakan memutar-mutar di samping kanan dan kiri tulang belakang. Kita mulai dari bawah sampai ke atas. Selanjutnya yaitu gerakan back to the top, gerakan penekanan secara lembut di antara tulang interkostal atau di antara tulang iga bagian belakang. Kita pijat secara lembut dari bawah sampai ke atas. Selanjutnya kita lakukan pengusapan dari bawah ke atas, kemudian samping kanan dan kiri punggung. Selanjutnya lanjutkan dengan gerakan back and drop, gerakan pengetukan secara lembut di area punggung. Nah, selanjutnya ini adalah gerakan pitching. Telunjuk ibu jari dan jari tengah berjalan mengikuti dari bawah sampai ke atas. Kita ulangi dari bawah sampai ke atas dengan ibu jari, telunjuk dan jari tengah saling mengikuti. Kemudian kita balikkan lagi bayi ke depan dan kita lakukan relaksasi. Kita beranjak ke pijat batu pil pada balita ya Mam. Langkah yang pertama yaitu cek suhu tubuh. Usahakan balita tidak mengalami demam dan diare ya Mams. Selanjutnya, penggunaan aromaterapi. Pilih aromaterapi yang tidak menimbulkan alergi pada balita ya Mams. Sembari kita melakukan pemijatan pada balita, ajak balita mengobrol untuk menciptakan suasana nyaman pada balita. Kemudian langkah selanjutnya, pijatan tangan dengan 2 jari. Lakukan pijatan ke arah atas ya Mams. Gerakan selanjutnya yaitu gerakan sinus line. Gerakan ini bisa kita mulai dari memberi titik tekan pada tulang dahi sampai ke belakang mata, kemudian kedua sisi batang hidung, tarik sampai ke dalam struktur tulang pipi dan mengarah ke depan telinga, beri circle 2 kali. Gerakan ini bisa Mams lakukan dengan 4 sampai 5 kali pengulangan ya Mams. Gerakan selanjutnya gerakan butterfly. Gerakan menyilang secara bergantian dari arah bawah ke atas, crash 2 kali, kemudian bergantian secara berurut. Selanjutnya pijatan lembut pada dada dengan membentuk angka 8 terbalik. Selanjutnya gerakan big love, gerakan menyerupai hati yang bertujuan untuk melonggarkan rongga dada. Gerakan yang selanjutnya yaitu gerakan tobi top interkostal. Gerakan memijat secara berlembut di antara tulang iga, kita tarik ke kanan dan ke kiri, kita mulai dari bawah ke atas dengan lembut. Oke, selanjutnya kita ke area punggung dengan teknik yang pertama yaitu back and forth. Selanjutnya kita lanjutkan dengan gerakan sweeping neck to bottom, gerakan dari leher ke arah bokong dengan sedikit penekanan, dan kita lanjutkan dengan gerakan sweeping neck to feet sampai ke arah kaki. Selanjutnya gerakan back to top, gerakan penarikan ke sisi kanan dan kiri di antara tulang iga bagian belakang dengan sedikit penekanan. Kemudian kita lanjut dengan gerakan scapula terapi, yaitu gerakan menarik dari sisi atas ke bawah scapula dengan sedikit penekanan dan lembut. Back drop yang bertujuan untuk merontokkan lendir di rongga dada. Kita lanjut dengan usapan ketiak dari ujung jari sampai ke pinggang. Kita beranjak ke pijat batu pilek pada anak prasekolah ya Mams.
Lakukan cek suhu sebelum pemijatan ya Mams, dan penggunaan aromaterapi yang tidak menimbulkan alergi pada anak kita. Gerakan selanjutnya yaitu gerakan sinus line. Gerakan ini bisa kita mulai dari memberi titik tekan pada tulang dahi sampai ke belakang mata, kemudian kedua sisi batang hidung, tarik sampai ke dalam struktur tulang pipi dan mengarah ke depan telinga, beri circle 2 kali. Gerakan ini bisa Mams lakukan dengan 4 sampai 5 kali pengulangan ya Mams. Gerakan selanjutnya gerakan butterfly. Gerakan menyilang secara bergantian dari arah bawah ke atas, stretch 2 kali, kemudian bergantian secara berurut. Selanjutnya pijatan lembut pada dada dengan membentuk angka 8 terbalik. Selanjutnya gerakan picklove, gerakan menyerupai hati yang bertujuan untuk melonggarkan rongga dada. Gerakan yang selanjutnya yaitu gerakan tobi top interkostal. Gerakan memijat secara berlembut di antara tulang iga, kita tarik ke kanan dan ke kiri, kita mulai dari bawah ke atas dengan lembut. Kemudian gerakan T-Strength Group yang bertujuan untuk merontokkan lendir-lendir yang ada di rongga dada. Oke, selanjutnya kita ke area punggung dengan teknik yang pertama yaitu back and forth. Selanjutnya gerakan back tobi top, gerakan penarikan ke sisi kanan dan kiri di antara tulang iga bagian belakang dengan sedikit penekanan. Kemudian kita lanjut dengan gerakan scapula terapi, yaitu gerakan menarik dari sisi atas ke bawah scapula dengan sedikit penekanan dan lembut. Selanjutnya kita lanjutkan dengan gerakan sweeping neck to bottom, gerakan dari leher ke arah bokong dengan sedikit penekanan. Selanjutnya lanjutkan dengan gerakan back and forth, gerakan pembentukan secara lembut di area punggung. Selanjutnya ini adalah gerakan pitching. Telunjuk ibu jari dan jari tengah berjalan mengikuti dari bawah sampai ke atas. Selanjutnya yaitu usapan ketiak, dimulai dari ujung kelingking sampai ke pinggang, kita lakukan kedua sisi. Yang terakhir adalah gerakan relaksasi, kita berikan usapan-usapan dan pijatan relaksasi pada anak. Sekian dan terima kasih, semoga video-video ini bisa membantu bunda-bunda semuanya. Salam sehat bunda.